Right. Ko te pūrākau ko te tīmatanga. Ai. Kōrero mai i te tīmatanga. Oh, tīmatanga. Ah, ai, ko wai tēnei? Ai. Ko Papatūānuku te whaea. Ah, whaea, Tūmanuku, papa. Ai, e ko wai tēnei? Rangi. Nui. Ai. Ū, ko Tūmatauenga tēnei. Tēnei. Ai, titiro ki ōna niho. Niho koi. O, ko wai tērā? Oh, look. Ko. Tane. Uta. Ai, ko Tane Mahuta. Oh, wai tēnei? Ko Tawhiri. Matia! Ai, ko Tawhiri. Oh, ko Tana! Ko Tangaroa. Tino. Ai, tika tā kōrua, ko Tangaroa, te atua o te moana. Moana. Ai, titiro ki on. Moana na. Oh, no haumene. Haumia tike tike. Ai, tika. Ko haumia. He atua nui. Ooh, ko wai tēnei atua? Ko Rongo... Mai! Rongo Matāne! Tāne! Ai, Rongo Matāne! Matāne. Ai. O, kei te tāne. Ai, tika tāu. Oh, look. Ko tū... Tauina. Ai, ko tū Matauina. Ko Tāwhiri anō. Ko Rongomatane. Oh, Homene! Haumia Kei tika Mahuta! tika. Ai, me Tāne Mahuta, te atua o te ngahere. Oh, he aha te waiata? Oh, look! Tāne Mahuta, Tūmatauenga, Haumia tiketike nanakia. Tawhiri mātea Tangaroa. Ko Tangaroa tērā? Ko Rua Matane, Rua Moko Pum Pum. Ngā atua o te ao Māori e. Right, tino pai. Tangaroa, Tōmatari, Muku Pum Pum. Nā atua. Tangaroa e. Ka whai. Tino reka tō waiata. Ooh, he kereru. Ooh, he kereru poho. Ko wai ēnei tāngata? Te iwi, te iwi Māori. Hei. Ai. Ai. O, te mātanga. Oh, he aha ēnei? Ko ngā whare. Uh, nui. Ai, whare nui. He aha tēnei? Um, um, Ko ēnei ngā uh, ika. Um, ika. Ika! Ai. Ai, ai, Ngā, oh, ngā tamariki o Tangaroa. Ka whai mārei. Oh, te waka. Oh, he waka. Ai, tika. He waka. He waka. Ai. Oh. Tāwhiri mātea anō e pupuri ana i te hau. Ooh. Ooh. Oh, he aha tērā? He manu aute, nē? Ana, ko Haumia Tiketike. Ooh, ko tēnei. Ooh, ko ngā kai. Ko tēnei. Oi. Ko Haumia tēnei. He karoti. Ai. Ai, me ngā kumara. Ai. He aha ēnei? Ko ngā pēri. Tamaniku. Tangaroa. Ko Tangaroa. Oh, ehara ko Tangaroa, ko Rongomatāne. Ka pai. Nā reira kua oti. Nuku. Ko Papatūānuku tika tāu. Ai, ko ia te whaea o te ao, nē? Oh. Ū, ū, he kōrero anō tēnei. Ū, he kanga papā, he pai ki a Hauki te pā, kanga papā. He pai ki a koe te kanga papā, Karauria? Ka. Hai. O, te haere papa. Auē, i tīhai. Tīhai ōna tarau. Pai. O, e aha ana a Hauki? Hei? Kei te kai? Ai. O. Auē! Ko wai tēnei? Ko Kāpene. Kāpene Amerika. Kei te kai ia i te Marmite. Ai. Ah, pērā ki a koe, nē? Ooh, he maika. E kai ana a Tāne Hupe i te maika. E, nā mai! He aha tēnā? He kapikama. He pai ki a Spidey te kapikama. Superman! Ehara i a Superman, ko Spidey. Koe tērā. Ooh. Ooh, ko Tāne Hiona. E kai ana ia i te hēki. Auē! Auē! Kei te tākaro ia i te kai. Ai. Pai, kare. Au! Ko wai tēnei? Ko wai tēnei ko Ko wai? Ko Karauria. Mai. Ko Mā. Ko Pepi Mārei Kura Pepi, nē. Ko kōrua tēnei. Ha? Oh, tēnō pai. Ko Marie. Ko Marie Mareikura. Te nakahi. Kei te kai koe i te nakahi. Eh? Ko Marie. Ko Marie. Ko. Oh.